Ngan ngadi gihapon ha nasyonal, no? Iton bag-o nga nalingkod yana komo presidente nga karuyag naton inin i-congratulate ada kay, siyempre, hi Noynoy Aquino. Inin kanina gud man, mga kasangkayan, na-witness naton iton pag-turnover hiton gahom, no? Hiton Arroyo administration, ngadi naman hiton bag-o, no? Nga presidente nga hi President Benigno Aquino III. Di ba? Inin masyado hin ka-dramatic kanina, mga kasangkayan, iton aton na-witness nga diin baga-baga iton concert, no? Kay siring pa man iton mga kritiko, masyado ka on time iton naging preparasyon kanina, naliwas ini hiton mga naglabay nga, or hiton inin matawag naton nga ugali hiton Pinoy, di ba? Nga sumiring ngani nga 8 o'clock. Maabot, mga kasangkayan, alas 9 ngadto alas 10. Di ba? Diri on time, pirmi iton Pinoy. Pero han kanina gud man, mga kasangkayan, baga masisiring naton, ano, nga kakaiba na iton Pilipino. Bangin siguro ito na ang simula ng pagbabago. Di ba? Inin siguro, mga kasangkayan, hudyat na ini nga posible na gud kita umabante. Ikumpara mo iton mga naglabay o based iton aton experience, an mga naglabay nga administrasyon, no? So, siguro, usa ito nga hudyat nga kinahanglan maging on time kita. Kita mo, kita ito naghinulat. Diri kay kita iton ginhinulat. Sugad kanina, mga kasangkayan, tungod iton ka on time, inin hinimo kanina iton organizer nga nagpo-program iton nasabi nga oath-taking. Sige, kanta la anay, kay kita man naghinulat hiton oras. Kay ada gud man, diri la kay tradisyon nga masiring kita, iton presidente kinahanglan manumpa eksakto alas 12 kay tradisyon ito, no? Hindi lang po yan tradisyon, ano po, mga kaibigan, kundi amo iton ginmamando iton aton saligang batas, di ba? Technical ini, mga kasangkayan, nga karuyag sidngon, kay bangin maghunahuna ka nga diri pa panahon nga ginmamando iton balaod nga 12 high noon, di ba? Kinahanglan eksakto alas 12, mga kaagna. Inin ialsa na iton mga kamot hiton usa nga halal nga presidente nga maatikang iton iya term of office dida mismo iton udto o alas 12 hiton Hunyo 30 nga nahimo ito kanina, mga kasangkayan. Kita mo? Oy, nakadto ngay-an hira Chief Justice. Mao ini, inin panalagsa ini, mga kasangkayan, nakadto kanina ha Carreno Grandstand. Ha? Hira Chief Justice Corona. Amo ini iton daw sugad diri kinikilala ni President o bag-o nga President, no? Hi President Aquino, kay kaapi man ini hi, ginkokonsidera nga kaapi hiton midnight appointments. Ini hi Corona nga gin-appoint ni former President, aba? Former ano? Former President Gloria Macapagal Arroyo yana. Congressman, congresswoman hiton Second District hiton Pampanga. Di ba? Mga kanina iton speech ni Noynoy Aquino, mga kasangkayan. Nahilakip niya pagpasaring iton mga midnight appointments nga dapat ini, inin saraon anay o reviewhon. Di ba? Usa ini niya nga mahinungdanon kaupay nga mga message nga iginpaabot niya hiton masako 20 minutos, mga kaagna. Nga iya ginpasaring before us, di ba? Bago kita. Bago iton mga nagkita kanina, mga kasangkayan. So, yana, and then, kanina ngay-an, siguro, yana nga Hunyo 30, matatawag naton nga itaas ang kamay. Kumbaga, an familiar yana o mas kilala nga word, yana nga 2010. Ha? Kon han 2004, Hilo Garci, ano pa iton mga titikamnan naton? Siguro ha 2010, iton kilala yana nga termino is itaas ang kamay. Itaas ang kanang kamay at sundin yung sasabihin ng administering officer ay panunumpa sa katungkulan ini. So, yana amo iton familiar o kilala nga word, mga kasangkayan, iton panunumpa kay siguro ha bug-os nga nasod Pilipinas, iton bulan hiton Hunyo, mga kasangkayan, kasagaran nga mga aton lideres nga tinatapuran in nangalsa iton kamot. Di ba? Pero kanina, masyado kakaiba rin yung ating entertainer, no, didto ha Carayol Grandstand. Kay ngatanan nga mga itag-as nga opisyal, pinahalsa niya iton kamot. Di ba? Hi Mister Noel Cabangon, Bangon, iton nagkanta iton usa nga entertainer didto, bago pa man maghurar hira Vice President Binay ngan hi President Noynoy Aquino, no? May-ada ini hiya kanta nga gin-compose nga baga-baga iton, manunumpa kita nga tayo po ay buyod nga Pinoy, nga diri kita magnanakaw. Damo to, amo to, damo to nainsulto kanina. Kay nakadto hira former President Joseph Estrada, hira former President Fidel Valdez Ramos. Di ba? And then, ada ito, di ba, kanina, habang nagkikita telebisyon, pagkanta adto nga itaas ang kamay, manumpa, nga diri kita magnanakaw, iwasan itong korupsyon. Nadamo gud man iton inigo kanina, mga kasangkayan. Pero, paano pa man, and then siguro masiring kita nga may-ada pa man chance, ano, mabag-o ini nga nakaghimo iton diri maupay didto ira mga panahon. No? So, mga kasangkayan, bag-o nga administrasyon, bag-o nga presidente, nga maaram kita hiton aton gihapon mga lokal nga panggobyernohan, may bag-o kamo nga governor, may bag-o nga mayors, mga mambaralaod, and then kitaon ta kon ano iton ira mahimo, kon i-observe ba nira iton ira mga panaad during iton kampanya, di ba? Kay yana gud man nga adlaw, kadamo iton nag-take oath nga mga lokal nga opisyal, gobernador, ha? Down to municipal level, iyo mga mayor. Sa iton iba, nag-prefer ha mga judges, kay pwede man. Nag-prefer naman iton mga gobernador, o iton iba naman, so iton mga gobernador nga iba, o mayor, o local nga officials, didto ha Malacañang, kanina iton banda alas 3. Nanumpa iton katungkulan nga didto atubangan iton bag-o nga presidente, hi Noynoy Aquino. O, amo iton aton naobserbahan iton yana nga nakalabay nga panunumpa sa katungkulan, no? So, mga kasangkayan, and then, ngadi naman kita lokal nga paghuringaday. Kon makadi kita Catbalogan, ha? Tapos naman kita nasyonal. And then, total, yana, busy-busy naman iton aton bag-o nga presidente ha Malacañang. Kay nagdumara iton ira first cabinet meeting, ha? An aton presidente nga hi Noynoy Aquino, mga kag-anak, yana, banda alas 4 iton kulop. Ambot niyan kon tapos na. Na-mention pa ngani niya, kay nahabol pa iton iya iginpamulong, ha, nga labot na iton iya kanina 20 minutes nga mensahe ngadto iton mga Pilipino. May-ada gihap pira preparasyon niya paghimuon. Don't forget, kuno. Yana nga July, under the law, mga kag-anak, iton presidente should deliver iton tinatawag nga State of the Nation Address suna. Kada katapusan nga Lunes iton bulan iton Hulyo. Di ba? San-o ba iton katapusan nga Lunes? Ada, kay adi iton 26. Oo, oo. Kon bakod man, mga kag-anak. So, yana nga July 26. 26 diyas tikang pag, sobra 27 diyas, ano? Kay June 30 man yana. Yana nag-start iton iya termino komo presidente iton Pilipinas, mga kag-anak. Ha sakob iton 27 ka adlaw, tikang yana, June 30, mga kasangkayan, tubtob ha July 26, itaw ta kon ano iton mga maire-report, no, nga mga marayandayan nga nabuhat na within 27 days hiton iya pagserbisyo komo presidente hiton nasod Pilipinas. Di ba? Well organized na ba iton iya mga kabinete? Di ba? And then, na-set up na ba iton iya tanan? Ha sakob hiton 26 diyas, ano ba iton pwede ighambog hiton usa nga Noynoy Aquino? Ha sakob hiton 26 diyas o 27 diyas, kay ma-deliver man ini hiya para iton iya State of the Nation Address sakob hiton Batasan Hill sa Kongreso, para igsumat niya nga amo ini iton iya mga plano, kay that is mandated hiton balaod, Ito naton saligang batas, batakang balaod, nga ito